Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара къамел массаьрга даржадар дехар ду. Тахана кадыровцаша болабелла ярташ кхолла, нехан керта а лелхаша, нехан божарий дӀакхийла. ХӀунда аьлча Рамзан Кадыровс чӀагӀо йина Путинна, ша 8000 стаг гулвар ву хьуна угрой махка, Украине тӀом бан вига. Вайна ма хаьара, и добровольцаш гуллуш бац цаьрга. Добровольно цига ваха лууш чӀогӀа кӀезиг нах бу. Цундела насильно нехан керта а лелхаш, хӀинца нах дӀакхийла болалуш бу цара. Нехан нах, нехан вежарий, дай, кӀентий. Амма бац шайнаш буьгуш. Рамзан кӀентий а бу, ша Рамзана, цунна гонах болу, и болу и гӀоз, оцу доьзал а шавиг Дубай лелаш бу, но хьуьйла отдыхать дан курорташка а лела, тӀом бан воьдуш цхьа а вац. Нехан нах бу хьокхара бохуьйтуш. ХӀара къамел сиха даржаде, ма хуьйла сиха. Шайга далуш дерг де, цига ца ваха. Оцу набат чу вахара гӀоле ду шуна, оцу тӀам тӀе вахар, воьдучул а. ХӀунда аьлча вай тӀом бац и, вай дац цига дӀа а дахана Путин дуьхьа дала дезаш. Вай хӀунда леш ду? Рамзан яа а юуш, диканиг мала а молуш, хаза чӀогӀа ю бохуш йолу машенаш, говраш хоьхкуш лелаш ву, нехан нахагара лачкъина долу ахча эцна, эца а эцна. Мискачу нахагара лечкъина долу ахчах шена и машенаш еш, и цӀенош духкуш, дворцаш юхкуш, Дубайшка лелаш, кеманаш хоьхкуш лелаш ву Рамзан, цунна доьзал, цунна гонах беш. А обычно болу нах тӀем тӀех безаш бу. Путин, чтобы Путин его похвалил. Цундела даржаде хӀара къамел. АллахӀ Дала вочу хӀуманах ларбойла бусалба нах. Вай гӀуллакх дац Россина тӀе а хӀиттина, Украине а дахана, украинчун дуьхьал тӀемаш дан. Тахана 17 сентябрь 2022 год ду. ХӀара свежая информация ю, ма хуьйла сиха яржае. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.